Tshepo Thabedi ya dilemo di 15 timetse ka lebaka la ho hlajwa ka Laboraro Thapama. Thabedi o ile a hlokofatswa ke moshanyana ya dilemo tse 15 pejana ya ileng a mo tshosa ka hore o tlile mo hlaba ka kgaba. Morutwana enwa wa mmelaellwa o ile a romelwa habo mme a laelwa ho tla le batswadi. Ha morao a khutla a se a hlometse ka thipa. Bophelo ba Thabedi bo felletse mitareng tse ka bang 600 fela haufi le sekolo. Lekgotla la tsamaiso ya sekolo SGB le ngongorehile. Tlile bohloko haholo re le sekolo ka ntho e etsaetseng. Ntho e etsaetse ha sekolo se ne se tswile e etsaetse kantle ho jarete ya sekolo. E tswa ke morutwana ho morutwana e mong. Ba lelapa la ha Thabedi ba utlwile bohloko. Ka nnete o utlwe bohloko ga mme ha bohloko tabina ka nnete bane ne re lebeletse tse ngata o tshepo. Ne re lebetse ntho tse ngata o tshepo ne le ngwana hantle e se ngwana a moferefere e le ngwana ithatang. Lefapha la Thuto la Free State le re barutwana le matitjhere ba tlilo thojwa maikutlo. Letona la Thuto Dr. Tate Magwe o tshwile haholo ka ketso e la etsahala sekolong sa Zama Primary School mo Zastron mo ngwana wa mshimanyana wa grade 6 o la hlaba o mongwe wa grade 6 ka thipa me ona o mongwe la hlokahala hang. Letona la Thuto le kgathatsehile haholo me le kopile hore SGB ya sekolo yetse diphuputso ka ntho ena ebile inke mohato. Mmelaellwa enwa ya saleng tlase dilemong o qoswa tlasa molao wa toka o tadimaneng le bana. O sepheo ka ona e leng ho etsa bonnete ba hore bana ba tlolang molao ha ba tobane le molao makgotleng a dinyewe a tlwaelehileng. O ntse a le ditlamong sebakeng sa polokeho tlasa bolebedi ba sepolesa ho fihlela a boela a hlahella kgotla. Konelo le Khafola, Ditaba tsa SABC, Zastron.